Amici e cumpari, oggi in Sicilia ne mangiamu pasta chê rizzi. E figghia, figghia, perché non balli? Mamma, mamma. Buongiorno signori, sono il maître del ristorante Ciauru, vi invito a fare ingresso nel nostro locale. Prego. U zu Nicola ci arrispunnìu, a vistina ci 'a rugnu iu. E la mamma tutta priata c'havi la figghia vistinata, cuntintati la figghia mia. E figghia, figghia, perché non balli? E mamma, mamma, non pozzu ballari, ca mi manca, ca mi manca 'a camicetta pi putiri cumpariri. U zu Nicola ci arrispunnìu, 'a camicetta ci 'a rugnu iu. E la mamma tutta priata c'havi la figghia cammisata, camicettata, cuntintati la figghia mia. Tutti li cosi vannu a lu pinninu e a lu peggiu nun si nclina ognunu. A curuna e cu leva lu distinu e nun ci pari mai lu nostru dunu. Nun curri faru lu nostru camminu, pocu criri lu saggiu a l'importunu. U riccu mancu criri a lu mischinu, u saziu no, nun criri a lu diunu. Pi troppu vientu lu vasceddu sferra, pi la gran frevi lu malatu sparra. P'assai cunsigghi si perdi la guerra e pi tanti giudizi si sgarra. Lauda lu mari e tieniti a la terra, pensa la cosa prima ca si sparla, pirchì hai ntisu diri a la me terra, cu fa li cosi giusti mai li sgarra. A cianciri, figghiuzza, chi ci capi? Buongiorno, oggi mangiamo pasta con ricci di mare e bianchetto. La mafia e li parrini si riesiru la manu. Ricci di mare e bianchetto. Il bianchetto è un pesce tipicamente delle nostre parti, è un bianchetto di neonato, sono dei pesciolini molto piccoli, ed è un piatto molto semplice. E iniziamo con preparare la pasta, di solito sempre una pasta lunga. La mafia e li parrini, eterno sancisuca. Povero cittadino. Una volta cotta, si salta in una padella. E mafia e parrini si riesiru la manu. E mafia e parrini si riesiru la manu. Unu isa la cruci. Con il bianchetto e i ricci di mare messi tutto a crudo in padella. Unu minaccia lu nfiernu, l'autru la lupara. E mafia e parrini si riesiru la manu. E mafia e parrini si riesiru la manu. Che siemu surdi o muti, rumpiemu sti catini. Sicilia voli gloria. Si finisce con un po' d'olio e un po' di pepe e il piatto è pronto. Mafia e parrini si riesiru la manu. E mafia e parrini si riesiru la manu. Il piatto è pronto, buon appetito. Amici, prima ca vi nni jiti, arrivurdàtivi ca a secunnu di cu aviti davanti, facìtivi mischini o tranti.